y 2 puertas en la parte trasera. Cada salida está claramente identificada y se localiza fácilmente siguiendo el camino de luces del pasillo. Así es como se abrocha, se ajusta y se desabrocha el cinturón de seguridad. El chaleco salvavidas se encuentra debajo del asiento y únicamente puede utilizarse si lo indica la tripulación. Para utilizarlo, deberán introducir su cabeza por la ventana. Pasen la cinta alrededor de la cintura, abrochen los cierres delanteros y tiren de la cinta hasta que el chaleco esté bien ajustado. También puede inflarse soplando a través de la válvula lateral y nunca debe inflarse dentro del avión. Revisen la tarjeta de seguridad a bordo que se encuentra situada en el bolsillo del asiento delantero. Muchas gracias por su atención y disfruten del vuelo.
absolute pleasure having you on board with us today, and we look forward to seeing you again very soon. Las zona 5 por